Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Dah pukul 10 pagi. Kita akan mulakan kita punya sesi pembelajaran kita, discussion kita pada minggu yang ke-11, lecture yang ke-10. Okay. Ini adalah lecture yang terakhir untuk BQS 659 Professional Practice 3. Okey, semua boleh dengar tak suara saya pasal saya pakai buds? Boleh Yes. Okey. Boleh. Kalau boleh kita teruskan pasal saya punya headset tu ada problem dengan connection, jadi saya kena pakai buds macam zaman dulu lah. Dulu pun saya pakai buds, jadi okey lah. Alright, untuk kelas 6A, ni yang terakhir financial statement. Saya cakap terus terang, financial statement jarang masuk dalam final exam tapi pernah keluar. Okay. Saya tak tahu semester ni keluar ke tak, tapi biasanya kalau dia keluar pun dia keluar perbandingan dengan final account. Jadi kalau you tahu final account, you boleh tahu basically financial statement. Nanti saya beritahu apa perbezaan financial statement dengan final account actually. Okey, kita teruskan kita punya ni ni adalah lecture yang terakhir. Minggu depan tak ada, minggu satu lagi pun tak ada. Jadi minggu ke-12 tak ada, minggu ke-13 tak ada. Lepas tu minggu ke-14 kita akan ada revision. Okey, untuk you punya final assessment. Okay, minggu selepasnya. Okay, ini part 6. Part 6 saya rasa ada 4 subjek pusat pengajian yang akan keluar final assessmentnya. Okey. Apa yang saya nak beritahu adalah walaupun kita tak ada minggu ke-12 dan 13 kita tak ada kita punya exam, kita punya kelas online, tapi you punya minggu ke-12 you punya you punya dissertation you kena hantar. Okay, FYP you kena hantar pada minggu ke-12. Okay, saya tak tahu sama ada koordinator kata minggu ni minggu ke-12 atau minggu depan minggu ke-12. Tapi kalau ikut Kementerian Pengajian Tinggi, minggu depan adalah minggu ke-12, minggu ni adalah minggu ke-11 pasal dia dia bagi satu minggu untuk bencana banjir gitu. Okey. Itu you refer pada koordinator dissertation lah, bila yang nak dihantarnya. Okey. Tapi saya ada bagi 3 assignment untuk 659. Okey, tapi you boleh pecah 3 lah, pasal kesemuanya in group. Okay? Jadi you boleh pecah 3. Satu grup 6 orang, boleh pakai 6 orang. Jadi you boleh buatlah. 2 orang boleh buat satu assignment, 2 orang lagi satu assignment lagi, 2 orang satu assignment lagi. Presentation, semua kena present, semua mesti dibuat dalam bentuk video, tapi yang pertama video dengan PowerPoint. Okay, ataupun any type of slide presentation. Yang kedua on poster, saya rasa you kena you kena discuss kan, buat video presentation on the poster. Dan yang ketiga on the report. Okay, buat macam saya buat yang sekarang ni, saya buat daripada buku saya reportkan kepada you. Okay, buat video lebih kurang macam tu juga. Jadi at least semua involved, sebab ada markah individu untuk presentation punya marks. Okay, group dia punya PowerPoint, dia punya slide pula, dia punya poster dan dia punya report tu adalah basically markah kumpulan, tapi presentation tu markah
individu yang saya akan buat. Jadi buat 3 assignment, hantar sebelum kalau dapat minggu ke-13 tu dah kena hantar semua lah. Sebab minggu ke-14 saya kena bagi you punya carry mark. Okay, based on these tiga punya assignment. Jadi you all kena buat yang itu. Okay, nak dapatkan assignment dia dalam Microsoft Teams kot. Saya dah bagi dalam dia. Okay, saya tak nak buang masa you all. Kita buat financial statement. Saya cakap terus terang, hari ni mungkin sekejap sahaja. Sebab seperti yang saya cakap, financial statement basically dia sama juga dengan final account. Tapi saya akan beritahu variation dia kat mana. Dia punya difference dia kat mana, variation lah. Dia punya difference dia macam mana. Okey, kita teruskan. Okey, masih lagi pakai buku saya. Okey, tapi dia berada di chapter 7. Okay, kalau you tengok kat situ, dia tulis financial, final account dan financial statement. Jadi final account dengan financial statement dia basically benda yang sama. Okay. Yang pertama ni basically dicerita pasal final account lah. Okay. Yang ini still contain final account. This is still final account. Apa kemudian untuk final account dia. Ni masih lagi final account. Lepas tu yang kat sini. Okay. Setelah ni kita akan buat cerita pasal financial statement. During the construction period, it is essential to prepare financial statement at frequently interval to keep the client and fellow consultants aware on the anticipated final cost of the project. Kalau final account, kita nak tahu dua benda. Okay, dalam final account, basically kita nak tahu dua benda. Satu, final contract sum tu berapa. Okay, berapa final contract sum. Setelah semua variation dibuat. Dan yang kedua, berapa balance yang kita perlu bayar kepada kontraktor dan subkontraktor dan sebagainya. Okay, itu yang kedua yang kita kena apply dalam final account. Dan dia buat setelah projek siap. Bila projek siap, final account ada yang 6 bulan, ada yang carry on lagi, ada yang dalam masa 3 bulan pun. Kita kena buat final account dia after projek siap. Okay? Dan kadang-kadang after CMGD pun kita kena buat, baru kita boleh prepare dia punya final account. Tapi untuk financial statement, walaupun dia sama juga seperti yang saya cakap tadi, walaupun dia sama dengan final account punya cara membuatnya, tetapi dia dibuat waktu projek sedang berjalan. Okay? Dia dibuat financial statement, dibuat waktu projek sedang berjalan. Selalunya dia buat sama ada monthly atau quarterly. Okay? This financial statement biasanya dibuat monthly atau every 3 months. Okay, every 3 months dia buat ataupun tiap-tiap bulan. Okay, setelah habis dia kita punya valuation, kita keluarkan interim certificate, then kita keluarkan financial statement. Kenapa jadi macam tu? Kita nak beritahu klien, kita nak beritahu konsultan yang lain. Sekarang ni financial untuk projek ni dah jadi macam mana? Berapa banyak yang dah approve kita punya variation? Berapa yang belum approve lagi? Berapa yang kita dah bayar kepada kontraktor, kepada subkontraktor secara kumulatifnya? Itu yang kita nak beritahu. Jadi kalau kita dengar apa yang saya cakap tadi, kita cakap kita nak tahu berapa variation yang dah approve, berapa variation yang diestimatekan. Kita nak tahu apa dia anticipated contract sum. Maknanya pada masa ni sekarang ni, final contract sum dia jadi macam mana. Okay? Tapi yang ini baru anticipated, belum atau estimated, belum lagi final account dia. Okay? Jadi buat masa sekarang ni macam mana cost klien tu akan keluarkan. Budget klien macam mana. Okay? Yang kedua adalah berapa yang kita dah bayar. Okay?
dan berapa akan jadi klien akan tahu berapa balance yang dia nak kena sediakan. Itu tujuannya financial statement. Dia tak ada dalam financial statement ni, dia tak ada dalam kita punya construction contract. Dalam kita punya provision dalam JKR form of contract ke PEM form of contract ke, dia tak ada. Okey, tapi biasanya yang ini kita beri kepada klien, konsultan QS biasanya beri kepada klien sebagai free of charge. Okey, pasal kita pun sebagai QS kita nak kena tahu berapa apa yang telah dibayar dan berapa banyak lagi yang akan ada. Variation dia macam mana. Kalau JKR lebih daripada 25% daripada contract sum, nak go through mana. Okay, jadi dia nak kena apply ke mana-mana. Jadi dia ada banyak rate tapes dia. Jadi oleh kerana rate tapes tu ada, kita sendiri as consultant QS kena prepare. Jadi bila kita prepare untuk kita, might as well kita beri kepada dia orang. Ini biasanya memang free of charge. Dia tak ada kalau ikut dalam tu pun dia macam tak berapa penting sangat, tapi kita anggap pada kita lebih penting. Okay. In valuing anticipated variation for the financial statement, okay, it is essential to adopt a speedier procedure without recourse or to detailed measurement and pricing. Okay, bila kita sediakan financial statement, variation dia ada dua jenis variation. Satu yang approved variation, satu yang kita cakap estimated atau anticipated punya variation. Jadi itu kita yang approve kita buat secara detail, macam kita nak buat final account, pasal yang itu dah approve dan dah dibuat pun dalam onsite. Yang anticipated ni biasanya masih lagi dalam sama ada kita nak buat atau tidak. Jadi kita kena buat secara estimate sahaja. Okey, biasanya. Sebab tu dia kata kat sini, untuk anticipated variation kita kena buat speedier procedure. Biasanya speedier procedure kita buat macam estimate lah. Okey, kita kira konkret sahaja, kita tak kira dia punya reinforcement kita pakai dia punya poundage. Okey, lepas tu homework dia kita just estimate berapa meter square. Okay, itu je yang kita selalu pakai. Ataupun kita pakai secara floor area method, atau kita pakai cubic content method, ataupun kita pakai unit method. Itu yang kita selalu buat. Lepas tu untuk PC and provisional sum biasanya kita akan adjusted kalau dia telah berlaku. Terutama untuk PC sum bila kita dah waktu during construction kita dah appoint nominated subcontractor, maka kita kena adjust first time buat adjustment untuk PC sum. Jadi maknanya kita delete, kita omit yang mana ada dalam BQ dan kita add yang mana subcontractor telah tenderkan, yang approve kita masukkan. Okey, lepas tu baru kita akan buat kalau ada variation untuk DNSE. Jadi kita akan buat first time adjustment melalui financial statement. Kita tak buat adjustment on overall. Adjustment yang approve adjustment kita kena buat waktu final account. Yang ini baru anticipated dia punya adjustment. Jadi financial statement dia akan beritahu macam mana keadaan untuk PC sum dan provisional sum. Okay, the receipt of the financial statement by the client will enable him to anticipate his future financial commitment and to revise his capital budget where appropriate. Itu yang kita cakap. Okay, alright. Perbezaan antara financial statement dengan final account biasanya on the wording. Okay, basically the content of financial statement for cost checking and controlling. Ingat
financial statement juga diguna pakai untuk cost checking, cost controlling purposes. Itu QS punya kerja. Dia kena control cost, dia kena check cost dan dia akan beritahu, advise the client, advise the consultant. Okay? Basically is the same. Financial statement punya content is basically the same of dengan final account. Kita dah belajar final account apa yang terkandung dalam dia. However, whenever the words final in the final account, the word anticipated atau estimated is prefixed in the financial statement. Jadi dalam final account kita tulis final contract sum. Jadi kita cakap is anticipated final contract sum atau anticipated contract sum. Okay, kita akan tulis. Okay, ataupun estimated contract sum. Okay, ni oleh kerana dalam provision dalam JKR dia tak ada cakap pasal financial statement, jadi kita skip yang inilah. Okay, yang ini semua on final account. Dan PAM juga berkenaan dengan financial statement, dia tak ada nyatakan, jadi kita skip yang ini. Okay, dan saya nak tunjukkan basically ini semua kena skip. Saya nak tunjukkan yang bahagian yang akhir sekali, yang F ni, construction project financial statement, macam mana bentuk dia. Yang lain semua adalah final account. JKR sendiri adalah final account. Jadi saya tunjukkan yang saya buat financial statement dia macam mana. This is 66A, kita dah belajar, is final account untuk JKR. Okay. Pelarasan semua, ni semua kita dah go through hari tu. Ni ni PAM form dia, macam mana dia buat. Okay, yang ini final account yang saya dah tunjukkan kepada you all. Macam mana dia punya bentuk. Okay, dia jadi tebal lah. Final account ni kalau banyak sangat variation dia akan jadi tebal sebab kita kena includekan all the detail of the variation as appendix. Okay. Saya nak tunjukkan cuma dia punya financial statement, apa yang ada dalam dia. Okay. Right. Kita punya financial statement should be dia keluar kat sini. Okay. Ni projek baby saya yang saya dah beritahu hari tu. Saya buat daripada awal sampai ke akhir. Ni untuk Permin Annex Building. Okay. Dia panggil Wisma Iktisad. Masa ni dia dah diberi gelaran, jadi dia tukar topik. Dia punya topik, dia punya topik. Title of the project dia kepada Wisma Iktisad. Asalnya dia tak beritahu nama, jadi kita cakap Permin Annex dulu. Okay. Ni projek ni tahun 1994. Okay. Saya dengan Nik Farid, NFK adalah Nik Farid Kamil, Datuk Nik Farid Kamil, Datuk AS tu saya lah, pasal saya yang buat. Okay, ni content of the financial statement. Okay, kalau you tengok betul-betul dalam dia, basically sama juga dengan final account punya content. Tetapi, okay, dia ada beberapa yang kita tambah. Okay, macam ni. Estimated current contract sum. Okay, yang ini tidak final account. Jadi kita tulis estimated current contract sum, adjustment to PC sum, adjustment to provisional sum, approve variation work. Okay, yang ini yang approve, yang dah approve, dan yang estimate variation work. Okay, jadi kalau ada setengah company untuk adjustment peran cost sum dengan adjustment provisional sum, dia masukkan dalam variation work. Untuk saya lebih suka keluarkan sebab pasal pada masa ni cuma masih lagi dalam estimate, pasal kita tak tahu projek NSC tu ada variation tetap. Okay, jadi kita akan buat further adjustment. Okay, sebab tu saya asingkan kepada adjustment dan adjustment kat sini. Okay, estimated cost for variation work dan list of certified payment. Yang ini macam final account juga, kita nak tahu berapa duit telah dibelanjakan dan berapa lagi balance dia. Okay, ni contract particulars. Okay, ni dia punya nama-nama dia, arkitek, pakatan arkitek. Okay, engineer Wan Muhammad Nanho, ni biasa lah. Okay, QS Nik Farid Nando,
semua Melayu. Oh, projek ni kebanyakan Melayu. Okay. Saya QS, Anwar Adi adalah QS resident. Okay, QS resident. Okay, kawan baik saya ni. Memang orang Terengganu pun. Okay, main kontraktor Gabungan Pembangunan Kuari Sdn Bhd. Yang ini kalau nak ikutkan, ni adalah anak syarikat Permin. Okay. Dan ahli-ahli ini yang nama dia Zakaria Awang, admin dengan Wan Zulkifli Muda. Sekarang ni rasanya dia lebih bekerja dengan AZRB, Ahmad Zaki. Okay, nama Wan Zulkifli Muda pun adik kepada bos Ahmad Zaki. Jadi ni basically adalah kena-mengena dia. Okay. Alright, ni kita nak tengok current contract sum. Jadi kita nampaklah original contract sum berapa. Okay, adjustment untuk PC sum. Okay, provisional sum buat masa ni provisional sum tak expand lagi. Variation work pun tak ada lagi. Tapi saya cuma nak tunjukkan content dia lah. Jadi kita ada estimate cost for variation work is minus. Okay, tu estimate untuk dia. Okay, jadi currently contract sum dia akan jadi kurang daripada yang asal. Okay, yang ini adalah adjustment untuk prime cost sum. Ini adalah apa semua PC sum dia, BQ reference dia kat mana. Ni harga untuk PC sum. Cuma ada satu je yang kita telah award, iaitu lift services. Jadi yang itu yang ini adalah yang diberitahu, dan this is the different. Okay, jadi TT maju ni dia dapat. Okay, yang ini tengah tender, public address PA system dia tengah tender, security pun dia tengah tender, komputer trunking pun dia tengah tender. Okay, yang ini dia dah tender tapi belum finalize lagi. Okay, untuk yang atas ni electrical, firefighting dengan Nikon. Okay, yang ini adalah provisional sum. Yang harga-harga provisional sum masih lagi belum buat adjustment lagi. Jadi kita just listkan saja tanpa perbuatan. Variation yang approve, belum ada yang approve lagi, baru bulan kedua. Okay, dia tak ada lagi variation. Okay, untuk estimated dah ada. Estimated ni kebanyakan dia untuk piling work lah. Okay, kebanyakan piling work. Okay, dia punya ni. Lepas tu dia buat sub-basement. Okay, perubahan layout untuk sub-basement. Yang ini adalah untuk bopal. Okay, yang ini adalah untuk kita panggil apa? 300 mm pulp. Yang ini ini adalah micropulp. Okay, yang ini adalah bopal, yang ini micropulp. Yang ini dia punya testing pun dia tambah. Okay, rasanya testing pun dia tambah pasal engineer dia tak confident dengan soil investigation report, jadi dia nak tambah additional sonic integrity test. Okay, padahal integrity test kita test pada semua jenis bopal, tapi dia nak tambah sebab ada pertambahan bopal. Okay, jadi changes ispasat, changes ni ada semua adalah changes je. Ini adalah converting PC sum kepada saya pun tak tahu kenapa. Oh tak, yang ini adalah bila kita convert PC sum kepada yang electrical firefighting semua tu kepada yang telah di awardkan, maka kita ada profit and attendance, dan profit and attendance juga kita akan buat adjustment. Yang itu yang kita letak kat sini, kat bahagian variation work. Okay, jadi yang ini untuk Mencon. Yang tadi adjustment untuk PC sum adalah untuk NSC. Okay, ini payment yang telah dibayar. Jadi kita kena listkan date of valuation, berapa amount dia, cumulative amount dia berapa. Jadi for now is 7%. Okay, dia punya for untuk bulan kedua ni.
Okay, jadi saya buat financial statement ni monthly buat masa ni. Okay, itu saja yang saya nak tunjuk kepada you. Okay, 25 minit dah habis. Ada apa-apa persoalan? Okay, saya tak tahu sama ada this financial statement ni dia akan keluar in your punya final assessment ke tak. Saya baru buat jawapan kepada 2 soalan, semua soalan calculation. Jadi you expect akan ada 2 soalan calculation. Yang ini semua kita akan revise. Okay, kita akan revise waktu buat revision minggu ke-14 nanti. Okay. Jadi basically kalau secara dia basically dia akan ada 4 soalan, 4 atau 5 soalan lah. Kalau 5 soalan pilih 4 daripada 5. Okay, tapi soalan nombor 1 adalah wajib. Okay, sebab soalan nombor 1 adalah 40 markah. Okay, yang lain semua 20 ataupun 30 okey, 4 jadi 60 campur 40. Okey, jadi soalan pertama adalah basically interim payment lah. Dia tak akan lari. Interim payment memang kena ada tiap-tiap semester, sebab bila you keluar kerja sebagai consultant QS, even you keluar sebagai kontraktor QS ataupun you keluar sebagai developer QS ataupun JKR punya QS, interim payment memang kita akan go to, kita akan buat. Okay, jadi interim payment memang kena bagi soalan dan dia soalan wajib. Okay, itu tepat 40%. Jadi yang satu lagi adalah calculation lah. Sama ada retention fund, performance bond ataupun final account ataupun kita ada lain-lain jenis calculation yang ada. Okay, right? Jadi tu. Tapi selalunya final account lah yang akan keluar. Okay, ataupun financial statement yang macam final account yang akan keluar. Lepas tu yang dua atau tiga lagi tu semua teori lah. Okay, banyak teori-teori yang kita akan keluarkan, termasuklah loss and expense macam last semester, loss and expense keluar. Lepas tu subcontract tu pun yang selalu keluar subcontract. Lepas tu apa lagi yang variation. Okay, satu lagi teori variation tu pun selalu keluar juga. Okay, macam mana macam mana kita buat valuation kepada variation tu pun selalu keluar dalam final assessment. Okay, jadi you boleh anticipated dia punya anticipate dia punya soalan-soalan keluar. Tapi kita akan buat revision, don't worry. Okay, for now kita punya syllabus dah habis. Okay, daripada syllabus yang pertama sampai syllabus yang ke-10. Okay, saya dah beritahu you all semua, kita dah discuss. Sama yang mana yang saya miss, saya dah bagi video untuk video sem lepas yang saya buat. Jadi itu hopefully selepas you hantar you punya FYP, okay, selepas hantar FYP you ada masa untuk buat revision dan untuk you buat assignment. Okay, jadi for now saya rasa you masih lagi concentrate on the financial statement, on the FYP. Okay, alright. Okay, saya stop kat sini dulu. Cukup 10:30, setengah jam. Okay, kalau ada persoalan you boleh soal PM tepi dan sebagainya. Okay, saya nak ucapkan terima kasih kerana menyediakan segala deria yang ada, mendengar ilmu Allah yang Allah sampaikan, yang Allah amanahkan kepada saya untuk saya sampaikan. Semoga ilmu ini bermanfaat semasa you buat final assessment dan juga semasa you kerja nanti, insya-Allah. Yang mana ada kesilapan, saya tak terang ataupun saya miss ada
info-info yang saya termiss itu adalah kesalahan dan kelemahan saya sendiri dan saya nak minta maaf kepada you all. Okey. InsyaAllah kita akan jumpa lagi pada minggu ke-14. Okay? Nanti saya beritahu bila akan ada buat revision, kita akan buat revision. Okay? At the meantime, saya sudahi dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera dan terima kasih. Waalaikumsalam. Terima kasih, Sir. Ya, sama. Sama. Terima kasih, Sir. Sama. Sir, saya ada soalan nak tanya. Sekejap. Saya